Pamirsa, Bawaslu patut ngutamayang saha ngraksa hak pilih masyarakat ring pamargi pemilu warsa 2024 sané jagi rauh. Punika mawinan Bawaslu Karangasem pacang ngamargiang patroli pengawasan kawal hak pilih ping kalih awuku. Koordinator Divisi Penanganan Pelanggaran Data dan Informasi Bawaslu Karangasem, I Kadek Puspa Jingga maosang, anutin Surat Edaran Bawaslu RI Nomor 4 Tahun 2023 tentang patroli pengawasan kawal hak pilih, Bawaslu pacang ngwangun posko pengaduan keliling. Pamargi inucap kaambil antuk mastikayang makasami krama Karangasem sida nganggen hak pilih ipun ring pemilu sané jagi rauh. Salami pamargi pemutakhiran data tur penyusunan daftar pemilih, paiketan Bawaslu pacang mastikayang samian pawewehan ring sajeroning pamikarya KPU ring samian baga sampun mamargi. Salami patroli pengawasan kawal hak pilih kalaksanayang, Bawaslu pacang ngamargiang jemput bola antuk ngrauhin langsung pemilih rentan sané sida kaliputang hak pilih ipun tur anggen pamargi kaon hak pilihnyané, makadi pemilih disabilitas wiadin krama sané jenek anutin KTP. Krama sané sampun padem miwah ngranjing daftar pemilih taler kaicén uratian. Sosialisasi majeng krama indik ngentenin rasa éling ring status hak pilih ipun, ngawit saking tahapan coklit kantos pemungutan suara, pacang rajeg kalimbakang. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.